Hlob, kuv tuaj hais rau koj es, koj tus me tub tuaj muab kuv lub tsheb tsoo puas tas lawm no, koj pab hais rau nws kom nws txhob tuaj tsoo ntxiv lawm na. Ntuj, ces koj niam hais cuag koj na, yog tias puas tas ces kuv mam them xwb mas. Es kuv yeej tsis yog tuaj hais kom koj them os, tab sis kuv tuaj hais rau koj es no koj ho pab hais nws thiab es kom nws ho txhob tuaj txhoj pob txhob tuaj tsoo ntxiv xwb mas. Ntuj, yog koj tsis hais kom kuv them ces koj yeej tsis tuaj hais kuv li mas. Cov neeg txom nyem li nej tsuas yog nej thiaj them tsis tau kuv xwb os, kuv yeej them tau nej kawg mas. Ntau tshaj no 300 riam kuv twb tseem them tau na. Es niam hlob, kuv tuaj hais no rau koj xwb, koj txhob xav tias tsam yog kuv tuaj hais kom koj them no es kuv rov qab os na. Ua cas kuv mus hais li ntawd xwb es niam hlob niam yuav xav li ntawd rau kuv thiab, yuav hais lus khib kuv ua luaj li ne? Ntshe yog yus txom nyem es lawv xav tias tsam yus mus kom lawv them no. Cov luag muaj nyiaj, luag nim muab nyiaj los khav thiab hais li rau yus xwb. Nyob hauv tsev xwb los? Nyob tsev xwb os, koj tuaj los? Los tsev los zaum. Koj es lam tuaj saib kuv xwb los koj tuaj dab tsi os? Twb yog kuv pom koj pheej tso tso koj cov tshuaj es kuv muaj muaj mob es kuv xav tuaj nrog koj tham seb koj puas muaj tshuaj pab tau kuv na has. Os, li ntawd los? Es koj ho mob li cas? Tshuaj xwb mas kuv muaj ntau yam kawg li os, seb koj ho mob li cas koj haus yam twg xwb mas. Twb yog kuv muaj niag niam ntxawm na, hnub i nws tias nws tuaj yuav tau koj ib lub tshuaj zoo tsog tsog coj mus siv ne, nws hais tias nws pab tau nws zoo nws ntsis tsw no. Kuv ho niag me ntsis tsw thiab na yom, kuv xav tuaj seb puas tshuav no ces kuv xav yuav ib lub coj mus siv seb puas zoo na has. Thiab tsis tas li ntawd los ces nkaus ntu no kuv hnov tau tias yus tej chaw mos tsw tsw ntxhiab tsw tsw phem thiab no. Kuv niag niam ntxawm ho tias koj ho muaj ib co tshuaj zoo tsev tub thiab ne, kuv thiaj xav tuaj nrog koj tham seb puas muaj cov haum kuv no ces kuv xav yuav peb lub coj mus siv na has. Os, li ko puas yog? Yog mas hnub i nws tuaj yuav tau nim no kuv muab tau ib lub khob thiab ib lub tshuaj zoo tsw tsog rau nws coj mus siv kawg mas es no yog tias nws siv ho pab tau rau nws zoo lawm no ces yog qhov zoo heev li os. Es tshuaj zoo tsw tsog ces kuv muaj kawg mas, tshuaj zoo tsw tsog ces no nws yog lub no yeej tseem tshuav, yog lub ntawm no ho no uas yog hais tias koj hnov txob txob hauv khaum thiab tsw tsw phem rau chaw mos li ko no ces uas nim no koj siv lub no xwb mas, koj siv lub ntawm no yog lub tshuaj ntxuav na, lub ntawm no yog lub tshuaj ntxuav coj mus ntxuav rau ces koj yuav tsis tsw lawm thiab koj yuav nim no yog tias nws tseem pab laib rau yus qhov chaw mos kom liab liab tshiab tshiab tau zoo nkauj tuaj thiab na yom. Ho yog tias koj yuav kom nws zoo tau tub qab no ces koj yuav tau siv lub tshuaj no, koj tau siv lub tshuaj ntsaws ntawm no es thiaj li yuav pab rau koj kom nqus tau cov qias qias neeg los tej niag mob nyob rau hauv yus nim no lub tsev tub hauv nws tawm los mas nws thiaj li zoo tau na. Ces nim no uas koj siv li no xwb mas, koj siv li no xwb ces nws pab laib rau koj nim no tsis muaj qhov txob khaus thiab tsis muaj qhov tsw tsw phem ntawd los. Yog tias seb koj pom qhuav na, yog tias koj pom qhuav cev no ces koj siv lub no xwb mas, pom qhuav cev ces koj siv lub no nrog rau thiab, ces siv tag nrho ib npaum li no xwb mas na. Thaum ub ces kuv muaj mob ces kuv yeej yog siv li no xwb os, thaum ub ces kuv yeej zoo yam koj ces kuv yeej yog siv li no xwb ces thiaj pab tau rau kuv zoo lawm ces kuv thiaj li ho uas txaus siab los muag lawm thiab na. Ces yog tias koj no tsw tsw tso thiab no ces koj siv npaum no, koj siv npaum no rau kho rau koj lub tsev tub, koj siv lub ntawm no nws pab rau koj kom txhob tsw tsw tso ces koj tsis tsw mas. Los, yog tias muaj mob li ntawd no ces tau siv li no puas yog? Ces lub no yog lub es yus siv rau kom yus txhob es tsw tsw ntxhiab tsw phem kom yus no tej chaw mos zoo nkauj tuaj. Ces yog hais tias yus ho hnov txob txob khaus khaus li kuv hais thiab no ces yus ho los siv lub no nrog puas yog? Kuv hais tsis qhuav cev thiab mas, kuv tsis qhuav cev thiab, yog tias lub no zoo ces kuv xav yuav kiag ib xub li no mus noj thiab yuav mus siv tiag. Kuv los niag me ntsis tsw tsog ces kuv niag niam ntxawm tias lub no zoo tas zog no, yog tias tseem tshuav no ces kuv xav yuav lub no mus siv thiab. Koj siv dab tsi cas nkaus kuv pom ntu no koj ho dawb dawb zoo nkauj tuaj es cas kuv txij thaum zoo nkaus li kuv hnov tau tias zoo nkaus li muaj mob tsev tub los coj khaub ncaws dawb tsw ntxhiab tsw phem tej ntawd thiab ho coj khaub ncaws tsis tshua no haum hli na yom, ces nkaus kuv cia li hiav hiav los yog tias muaj quav hnav rau kuv tej ntsej muag es kuv cia li dub dub tuaj lawm. Koj siv dab tsi koj ho dawb dawb tuaj es puas muaj tej yam tshuaj dawb siv zoo nkauj qhia kuv nrog koj siv thiab? Yog tias koj no hiav hiav dub dub no ces seb koj puas siv cov no xwb, kuv siv cov no zoo kawg li os, kuv siv cov no tas li tas li na. Ces ib yam tias yus lub ntsej muag nws qhuav qhuav na, ces thaum yus fiv cua tej yus qhuav qhuav ces ua rau yus cov nqaij, yus cov tawv nqaij ntawd nws dub dub na yom. Ces kuv siv lub no na, siv lub no pab rau kom nws ua nim no txhob qhuav qhuav na, pab rau kom yus cov nqaij muaj dej kom nws txhob qhuav qhuav. Es no yus lub ntsej muag nws thiaj li, cov nqaij nws thiaj li mos tau, thiaj li tsis ntxhib, thiaj li tsis dub dub na. Thiab kuv siv lub no, siv lub no rau ces lub no nws pab rau yus tim tshav ntuj ces thaum tias yus pais ziab tshav tej ntawd los nws thiaj li tsis ua nim no ua rau yus cov nqaij nws liab liab, nws thiaj li tsis ua rau yus muaj muaj hiav muaj quas hnav tawm tuaj na. Ces kuv siv tas li ob lub no xwb os, siv ob lub no tas li ces kuv thiaj dawb dawb xwb mas. Yog tias koj xav siv kom koj dawb no ces siv li no xwb mas, koj siv ob lub no thiab. Ib qho ntxiv koj hiav hiav no ces kuj yog tias mob rau koj lub tsev tub na. Ces no yog koj siv cov tshuaj no kho koj lub tsev tub nws zoo no ces kuj ua rau cov hiav nws ploj thiab, ces koj siv li no pab rau ces nws ua rau koj tsis rov qab hiav thiab koj no dawb dawb yam kuv xwb mas. Los yog tias ob lub koj siv no twb zoo ces ntshe kuv yuav ob lub no ntxiv thiab es kuv yuav koj ob lub tshuaj pleev dawb no thiab kuv yuav xuv tshuaj zoo mob tsev tub no thiab. Yog tias kuv coj mus siv yog zoo tu qab thiab yog tias zoo no ces ntshe kuv tsam los nrog koj muag thiab. Li ntawd mas kuv tsij coj mus siv os, koj siv tag mas koj nyiam xwb os, siv lawm zoo zoo xwb os. Koj paub tias no lub tshuaj pleev dawb no ces kuv siv siv ntau yam twb tsis zoo li, kuv yeej tsis nyiam tag li os. Kuv los sim tau lub no, kuv los muag tus tshuaj no, no peb lub koob tib no nws muaj lub tshuaj no yom, ces kuv los sim tau lub no ces kuv cia pleev lub no tas li tas li txog tav no kuv yeej tsis mus hloov lwm yam li. Koj siv ces koj yeej nyiam, kuv siv ces kuv twb nyiam. Ho ntawm cov tshuaj zoo mob tsev tub los ib yam nkaus, thaum ub kuv siv kuv twb kho lawm kuv zoo es no tsam no koj mob li ko ces coj mus siv tag ces koj yeej zoo mas, siv tag ces koj yeej zoo es no yog tias siv tag zoo es ho nyiam nrog kuv muag thiab no los nrog kuv muag mas na, nrog kuv muag yeej tau kawg os. Koj txiv, kuv zoo siab heev li os, hnub no kuv ua tau txhua yam txhua tsav li kuv lub siab ntshaw thiab li kuv lub siab xav tseg lawm. Kuv ua koj tsaug ntau ntau uas muaj koj txiv koj tseem qhib lub siab loj siab dav rau kuv thiab, es kuv thiaj li muaj hnub no thiab os. Yog mas, yog ntxov paub tias koj yuav ua tau no mas, kuv yeej cia koj ua pob thaum koj nyuam qhuav los taij kuv lawm os. Kuv xav tias kuv yuav rau rau siab siv siv zog ua es kom kuv ua tau zoo zoo. Ob peb xyoos tom ntej no kuv xav yuav kom tau ib lub tsheb rau koj no, koj xav li cas xwb? Niam, koj yuav tau tsheb rau kuv thiab mas, kuv ham tsis yuav tau nyob hoom caij lawm los mas. Kuv txiv, cas koj niam yuav hais li koj na? Tsam lwm hnub kuv yuav tau tsheb koj yuav tsis tau nyob hoom tiag os. Koj xwb thiaj yog.